Von choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vangbohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le. Ipi na ong le, tu chalanga hon. Lui ro min lang, nangma ho in, tute hon an lui ro jat thil chu, i sim tu deu le, i vet tu deu hi mai inte. Chu chu a chesa phat sunga, i gun tu na sao dungjuia chu Pathen mina, eiho jong khat le khat, i kihet them u ngai ana, ka kipah e. Ti hi Luto, ti hi Laisui, Telkang toh hin, ti hi Kiangling, hiche mi khai dan ahi. Pinai ang le, in nei langin. Lungsetna toh, hiche hi, nangma hon, nin khorsat pi uvin lang, nin vettuh pi uvin lang, tilou a jong le, sei ding, hiche lhap jah masanga sei ding, i nei uva jong le la. Nangma tu en tin, tuni lha Kangvai phun nau chu hichan hi. Pathen lungsetna chang uvin, pakhat ve, ani ve, nan kihei jong le, chum ve na akihe ve ve. Chutabang, Ngai kihouna te ho hi kama sei keu lou a, tahsuna thei a, phat hoi phat pha hi piu Pa Pathen, amasapen thangvahna piu ne. Chule, tuni na thilpoh u chu, ka deimo ve, alhingmo e, ti ding aumpon. Ka khotsan uve ti chu kasei lon, ahivangin tuni Sielkeng dinga kasan lou ve. Na koi u diu ve. Jing le khun ka lunggel u chu kan seidoh ding te. O cha ka sum khum cha na kitha diu, cha hap na kipoh diu. Hiche hi na iti koi diu. Koi khang ve iti ka thei poi, phat jong kikah nai pon te. Nang mo se na pi pa le kan nau ti khat nan kai niu le. Hiche o se che na. Keng ding khat lungkai lona keng ding tahtah khat. Ahilou jongle, ahahsatna jongle, ikihouto uva na. Keng ding ijat kipe nei tiu jongle, nikho khat nile, iche kai la le. Keihon kalha niu tiu te. Kan sung mi uva kona nahot, thengsahna thina manna jongle, kapeh doh niu. Kan lha niu le khun na. Man kan tuh diu, kan kaipeh ding nai ve. Akichai jongle kichai mai thei nai. Umdan chu na. Hiche ni teng le vang khun keng ding khat vang. Kan nau cha jongle. Ipu ipa ka chom ngai nan. Thinglung tho ko atiu na, ipu ipa na sei khu. Hung hin le vang chu kadei ve ti chu kasei doh nom ne. Kavailhah nom na. Hintin, che chu hi sao ten. Tuni na thilpoh hi, ka khotsan ve. Ka lungawi na ve, ti jong chu ka seidoh. Kan phongdoh e, ti chu. Anu kha lam ta ka seidoh hin ten na. Sei, houlimna avat, ima ama le. Hin nei lang, a u te pa te, koi koi jong le chun na. Ka sei nom u le, eiho phat pi doh ai ta phat chun eiho phat ni. Hin sei be uvin lang. Na sei be lou le, i khotsan u i koi ching u le. Thu nom i sei ding mai ta. Ti chu ka seidoh nom. I chan tu ta lou dam ka kipah e. Awang di mang ti ve bu chu. Oi, oi. Adi se le wai. Sang, ahoi se le. Lang som le sang som dan mo nan koi. Ahoi ne kham tang. I da khel ta. Tu lai rang ara na. Da ke ma sa lo. Da ke ma sa lo. Da pi khel a. Welcome. Oi. Na, man ko ro tau na. Kan thil pu te ho jouseu. Ahoi e, ahoi pu, ahilou le, akhuti e, akhati e, ti umlou hela. Ngailutna jal a, thil nang kigong te ho jouse. Ve jong ve nailou hela, kipa thu nasei uva, nikho sanpi theina chung uva hin, ken jong, vepa hina toh, kipa thu kan nung phon kit in ahi. Mailam phat jongle tu i lunggel tabang uva i naote ni i lunggel jong, amani hinkho man ding ho jong, majang hen ti jong chu, kan sei be lam nom lai in ahi. A u te ho ahin, pa te ho nahiuvin, tu te ho nahiuvin, asei be lam nom, vepa hijongle sei be lam nom, nangpa hile sei be lam in nang. Ibole kei sei nom chu chan chu tante. Toukhom, kihoukhom nau. Pathen lungset in, Pathen he ngancha nahiuvin. Kahung kon nau jong, athuti khati ti umlou. Kingailutna jal le, itna jal a thu kisei, thil kibol ngancha in kamu in, kipa um kasa in. Eimi te ho hi, akijong lou ki umlou. Kijong le, kijong le, langkhat a khat te nupa, khat te nu, tucha, iti kihi pepe hi. Tunin athah beh in la lam, hung lhung kit ding ahin, nangho chang hi tucha nupa. Nampalong kiti hi, ichan gei min kimel hetpi um hijongle, numei kijonna doh la, keiho dingin, pute ngancha nei tauve ti jong themkhat kasei nom in. Naote ni kingai chungchang thu themkhat jou a upa uvin ahin sei ma vang themkhat sei ta ding lang. Amani chungchang hi, chapa Lensing hi, ahivang ama kimu a kingai hipon. Nu le pa, anu le apa keini in, ama le ngai kana kingaipi hon ahi. Kana kingai nau hi kum 2014 lang ahi tai. Akum mangmang kasim a kai le, akum 6, akum 7 lang hi ana hi tai. Hiche chungchang a jong, la lam in jong kakihou niu, Pathen anu, apa Pathen he, ama bangin, ama jong Pathen he in. Avei nina kakihou niu chun, U Holjang in, hitobang kitepna nei diu vai le, pute pate ngainan, gan khat, sil khat, ajo jo jo, kitepna nei diu ti, asei in. Ahi chu asei pon, pute pate khanglai a, numei, mou kidong kiti ahi tan abol u ahi. Ahivangin hichu kana sei boi pouvin. Pathen sonna toh. Pathen song lou kei nang le, hinge kana ti ding u. Gen ham khat, gen keng dem khat chu kana tahlang diu ahi. Pathen sonna jal in, ahi chu chu kana sei pouvin, kana bol pouvin. Ahivangin, la lam jong. Nu le pa Pathen he, u le nao Pathen he, ahi tatu, aman jong Pathen he in. Kum 5 kum 6 sung ahin, Pathen lungkhel lou beh in, a upa anga, tuni chan gei in anga doh. Lensing in jong, kakihou niu a kipat sa, tuni chan gei in, anaonu hi, angailu jing in, agelkhoh jing in. Ahung doh ni jong, ahi chu kin, suhlheng theina le, ahi chu kin ngaitona thei ahi, ama jong kitheipi lou vangin, amna mun a, alung gimgim ding ahi in. Hiche chungchang a, numei ahi hon in, pasal ahi hon amani jong. Hichan gei a nu thu pa thu, Pathen he a, hichan gei, tuni a kihou. Avei thumna chan gei, chadopna nei uva kihou theina, kangaito a kai le. Amani Pathen he jeh le, nu le pa thuman jeh ahi ti. Amani chunga jong, kakipah in, kipa thu kahin phon tin na. Nu le pa jong le, amani, alang lang amani hi jong le, apeng peng hi, ipi pi jong le, alunglhai thei hon ding chu, akisang pen pen e ti, kasei nom hen tin, tun ha kang vai kon na uva, u te pa te, pi te pu te ho in, ase apha, alhom atam tilou va, nikho sanpi u. Na chung uva kakipah e ti, anukha pen pen a kahin sei lon tin na, hichan hin ngang katin. Tu chunga hi, tu chalong ho jong hin, leiset ni nan gep le chan na. Kapu lou te na, kapu, kapu kati uvin, kakelso uvin nati kha ding u. Innei te lang hon jong hin, itu lou itu a kibang nati diu, tahsa na chana nasei diu tampi um ahi. Ahivangin, ani kho le phatcha dungjuiyin na, Pakai taona sei a, na gam hung hon iti vang uvin, Pathen gamsung, lenggam sunga cheng hi uvin, Pathen mite, Pathen chate hiuvin. Pathen sei ngen a jal a, ihinkho imen a hi jeh chun. Akipucha lou ding jong, ikipucha uvin, akitucha lou ding, ikitucha uvin. Vangam chondan itho uva ahi ti hi. Amasapen a hin a. In lang ahin, insung lang mi ho hin hiche hi. Nalungthim sung uva nakikhum cheh diuvin, masapen in kahin sei in. Chate jong tuthah kimen, pute jong tuthah anei uvin. Ajeh jang jong hin nathei lou ding un. Nasei sei uva nahi uva nahi jongle, naho chunga jong hi Pathen lunghanna khat chang te tia na. Keiho chun kahin thohsah uva ahijeh chun. Naho dinga jong chu. Asoh bang bang a hi, nakipapi na diuva chu. Keiho thohsah chan hi, ti chu, sakhi pen na tuan nung. Athoh jeh dan jong nathem uva, adou jeh dan jong nathem na diuva chu. Keiho thoh dan ho jouse hi, nathohna lou diuva tu cha, amasa a. Sakhi pen na tabang kipa thu seina tabang. Seilou phamo ti tah khat na hi kahin sei ahi. Taona mang hung te, hung lou pi jong. Ngailutna lungsetna dimset vanchung thiyam a ka Pakai ka Pathen. He Pa, nalungset phattheiboh kachang. Mihem, kachan ding uva jong lom lou, kangah diu va jong lom lou. Mi ngailutna, mi lungsetna, tabang phat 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 noi kamu nalai de. Vo Pakai ka Pathen, he Pa kum sei nung sunga, sah le lhanga, lunggim lungkhamna, tampi kathoh u kagenthei nau jouse uva kon. He Pa, leiset a hahsatna umlou, hilou a tia la bol thei te na bol bangin. Hahsatna aum e, he Pa, nangma kabel teng uleh, nangma in eiga jopi uvin. Nangma umpi chu akilang, akilang in tunin jong, he Pa, damsel in. Kakihoulim nau. O, katu khalou te tua kanei nangma jal a, amaho jong Pakai ka Pathen, kachih phattheiboh in lang. Ahin po thil te ho jouse jong hi he Pa, nangma maiya ahin po ho nangman phattheiboh peh in lang. Pakai ka Pathen, kakihoulim nau ho jouse jong hi nei chihpi uva. Tunin nangma thusah dungjuiya phat te ho jouse hi Pakai ka Pathen, phat nei nangma khona kahin lhan in, kasei khel, kagel khel, katao khel, kathum khel jong nei ngaidam in lang. Kasei lhinglel, kathum bul lhinglel, katao bul lhinglel nang, nabana konin suhbulhit peh in. Kipa thu lhen ahi jing lai jeh Jesu Christa min in thilpeh na kahung tao lungset sah peh in ka Pathen. Amen. Ngailutna insung nom sem ding kahin lhau ve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na singsung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang peh ding kahin lhau ve. Von choi ngai um, na keng neina Hamjang phan lang. Christian insung nom sem doh ding kahin lhau ve. Na sun na pa Pathen vangboh hung chang jing o. Von choi ngai um, Biak Pathen minthang semsem tahen. Amen. Tua iman ina tuni boina atuamtuam um a taseh le, haksatna atuamtuam um a taseh le, Pathen ina u Lalam te, ei jong in, inkuan a ding ei jong in a Pathen in, ahoi pen, hun hoi hun manpha, gelsah tua i biak Pathen minthang semsem tahen. Tua iman ina tuna i kipatna ding ina, i vekpina ding ina, phatna la, na bat khatna mo, i vekpina sakhom ding hi ang. Kipatna ding ina thungetna neisak ding hi Pa Mong he ina to. Leitunga haksatna, natna, satna, sithei man, theina tampi kongkal a panin Toupa na tapa Palet Khosem te insunga Toupa hun pha nang pia, nangma min phatthei in mo khat te khat thei ding kahi manin Toupa nangma chunga lungdamna kong kou hi. Pa Pathen o, tuni Toupa nangma in biakpiakna chunga Kha Siangthou in ngompi ngiat in la Toupa. Nangma kammal pulangna ding te le phatna la ding khempeuh Toupa nangman thupha piaksak in a, hung pai mi khempeuh chunga jong Toupa nangma in athakin nangma lungnopna, nangma khiang panin suhtanna jongin, damna thupha jongin Toupa chidam tah in tangsak tan. Amen. Tuni Toupa Lalam mo khak theina dingin hun pha nang piak manin jong na chunga lungdamna kong kou hi. Amen. Pa Pathen, na tate Kha Siangthou in ngompi la hun le vai khempeuh apat a atop dong Kha Siangthou nang gualdoh pi ding dei in Jesu min khat bek songin nangma khut siangthou chua kon ka vai khempeuh kong apui Pa Pathen o. Amen. Amen. I vekpina tu kiki ya. Amaute in Rebecca thupha pia in ama khianga, Koute sanggamnu o, atultul athenthen te inu hitan, tin a thupha apiau hi. Hi kammal tuni ina u Lalam, ei jong i inkuante a ding ina athakin a Pathen in a thupha kammal hung hi sang ngiat tahen. Amen. Tua iman ina tuna kipa thuseina mo, insung mite phat apia hini. Khutbena to i vekpina sam hini mo. Tuna hi tabang phat le hung boi lai ta a, kan dal thing a, lha thei ding a, hung le kal insung mite ho le hung mite ho. U le nao sopi sanggam, pi le pu, lam sang ro boncha a, iti lai mun a, iti sopi la. Iti bang phat loupi tah i man thei ding a, avel in Pathen ka thangvah. Tunin, ka chanu hi, ka chate nga lah a hi, Pathen nau le mihem anga ka pachat in. Tuni chan gei a hi, anu le apa sponsor adeh a, ka neh ding, ka don ding, ka sil ding, neh tan a, avat um lou a i koipi. Chanu chapa tampi ka nei vang, achan gei a ama bol ka bol um lou. Agolpa te jong kum 5, kum 6, kum 7 beh tante. Ahivangin, nisim pen in akihou thei a, nisim pen in Pathen a atao le le. Tunin ama taona jing tah a jong Pathen hin, hitabang phat boi am vang ahi. Ama dinga dan theng phat te ho chang thei ve ti jong. Ama chunga jong hitabang atao jing na le, kolpi mite, insung mite, maicham in chan a, u le nao taona a vui ho jouse jal a hi, mi tamtah in abol thei lou nung sanga, eiten hitabang a Pathen phat loupi pi u hi. Tun lang koi tabang khat hon lang, ti lou vin ti jong le, kichi lou mang thei ahi. Ahivangin, tujan jong chu, kijumsona kichanna lou ding, um lou lou in, taona ka man. Ka ginchat sanga hoi jo le pha jo in, hitabang a phat loupi te, dan theng, kina, chanu lhah, vai lhahna te, maicham sim doh thei a, hijat toh phat, ka Pakai i chan khomsah in jong, avel in Pathen ka thangvah kit ahi. Ka chanu chunga hin ka kipah e. Mi tamtah phat hiti chan hi, chan gei kha nu le pa jong ajumso thei ahi. Chuti jong le kei nu pa jong ka pau hi. Neiphet jo ga nei a kon, achanu ji nei ni hi amu lou ding ahitai ti hi, hin a, kinep lelna nei tah kanei, ahivang niseh Pathen seingaina le thumanna toh kataovin. Pakai ipi tin lang ti vang dammo hen lang thi theina chan gei na jong le, achanu alhah ni chan gei ahinkho koi in kati. Kapau chunga jong kataonau Pathen asangin, tunin chanu lhah ni nikho lang ama ahingin thusei thei jou tahen lang, chi le ga le bol thei hih jongle, amaichang alah a, chanu lhah ni nikho a, maicham muna atou thei in kapau jong, Pakai loupina kamun ama jal in jong Pathen kathangvah kit ahi. Insung mite hi lhasam man lou tah kahiuvin, hijongle tahsan chate taona le, ama tahsan a ading, houbung mite toh jong, keiho lhasam lang, Pathen lama hatlou tampi um jongle, ama hin, houin kahin lang kihoupi jongle, akindol hi, atoh atham toh, kinomsah lou beh a, pen alah ahi. Tuni jong hiche jal a jong hi, Pathen in vang aboh a, mi chan jou lou nu sanga hiche chan jou hi anga ahi ti jong, chanu taona, jan seh, aimut kon le, Bible chang khat aphoh peh a ataona ho hi. Keiman jong kalungmonpi. Tunin ama taona ga jing jong, thil nasatah hin boldoh nante ti katahsanna chunga hi. Melissa, anupa in, jan ni ni ahi. Hiche lama hung ding akibot vangin, hiche phat in an ti kha in. Anu in chunga pana inu jong kikum thei lou, kei le cha jong, gari in thah oi tai. Hichun sum jong akiladoh thei poi, akithou thei poi. Nangman sum nasei pi nang keiman, phat le nikho hai phat le. Nang thon pa ta le pi. Akhang thil a, achakhang gei a, amu jing thei ding, achin jing thei ding, ati le. Bial tailou, adang ding hi, kahet lou hi. Bial khat, hoiche jo ham, khap git pa hi, hoiche ham. Khap git pa hi. Hung jing in, hung la nang, khat, la lam. Pathen lungset kachang uvin, tunin Pathen bu jal a hin itobang phat pha kamu in kakipah in Pathen kathangvah ahi. Le insunga, anu le apa jong, tuni hi ipu ipa ngaina chon la han itobang ahi, min phatna chenna hi. Amani chon kakipah in Pa Pathen kathangvah ahi. Amen. Le keima chu, ahile, ningpi te pu kahi. Tuna hi, ama khel a ina, ama hi palai kahi tan, hijeh chun tuna jong bel khat kahin choh in, ama min a chu kahin choh nahile. Tuna hi ama hung na ding ahi phat thot tah taona jong kimang ahi, hiche thupi pen ahi. Ama jong apa amu louna kum 10 hita, chule anao lhah ding, chule insunga ding thil tamtah um nahile, hiche chu kakinep nau lentah hi che nahile, tuna hi ama hung thei tapon ahile, ama hung thei jongle tuna kasei hi ama kammal dan a kasei tah tah hi nahi intin tunin. Ama boina a chom chom hung tahi hen lang jong, tuna hi anaonu Jineina chunga ama min jal a kona bel khat kahin pe hi, cheu hi, ban jong ama jong, phat pha, phat a imu le, ban ban jong phat ti, phat chan bou, tulai phat dui a hi kinoi tan, amasapen in, itobang kahung lhah ding kakipah in, tuna hi kamu kha lou, tuna hi nu lam thah kamu mai tan, kipa kipe kape de hi, tuna pengsa hi, nu lam kahi tauvin, nina lai kithei jong le ama kona, hichun, tunin jong hiche a um te u si. Pathen lungset in chan lai tabang phat lou, hita iman chunga. Hichu mite na kikhop te ho jouse hin nang ya, kal lama pen cha. Thung kiton hi jong le bon cha va pa Pathen phat te bou ta hen. Te chu, na phat chom ta kan nai ti chu te. Chanu Phalneilam hi. Kanu min pu hi. Kin Phalneilam hi. Insunga, chanu chapa te iya um ma jong le. Ama bou hi, chanu dihtah le, chanu phatah le, kakinepna bou hi. Pathen in, in ti na. Oh, hung kikhom u le nao te ho jouse. Oh, Pathen bou ta. Kalvala. Kasei nom tampi um jong le. Kalu. Kasam pi pi ki. Kalu ni don na le. Sei ding kasei tapoi. Ya, tu tan. Ngailulam hi, Lamboi hin, Lalam hi. Ama insung jong ngailu, nu le pa jong lungset. Ana chanu hin. A u te, a nao te dinga jong ama Ama hi Pathen jong lungset toh kilhon in kicheh chet ma, ama hi aneo a pat a hoithei phatthei. An le hon a jong bu le me ho, anet be du jong le um thei lou ho hin. Ti ama toh thei pen a hi le, lang han kisei jong le. Ala pen sai ho hi, kin tan genthei tah thu a ana toh ho. Hin chu ho a pat a hi a u teni, a u Neupi jong. A u Thanglim jong. Ba nei thei ama hin sponsor bol hi. Lang khat in kisei jong le tua kachong u chi ho se ama bol ho ya jong hi ama koma chi ji ba ama mo phu pi ji chan ai na lai hin. Phatchomna khangdong la jong ya ya na ama kipe hin. Ama insunga jong chu, ama khopi na kini hi jong le. Ama eite pute ngaina dan a chu kisei le. Numei chu ama phat, jinei hon jinei phat, phat le, ajotna ding mong ajot ding ahin. Jong le tuna insung mite kei a upan kasei nom chu. Insung a ding a jong loi le gol a ding houbung sung jong le, ama vang hi. Aphanai var khat vei to to le, alung hi alhengset nai na, alunghan jong le chomkhat ahi pu. Achi, ajotna lang, alung mi, te pu te pi hon a hethem de. Chomkhat to ama hi, dih behseh a khat vei to to khat ji hin. Tua hi ama ngaina khat vei to ahi. Tua, achi keima kavailhah nom chu achena jotna ding lampi chu, amun chu, alhunna ding te chunga chun aphatna lam a um thei lou ding a Pathen mailam a phatthei boh pi ta. Ta, kasei nom mai bou ve. Kipa um e le, tuni na, kipa thuseina hung nei ahi, insung te, pate jong in, nute jong in, u le nao sanggam te khempeuh tunga Pasian in athak in athupha piak sang e tahen. Amen. Athugen te u i ngai ngai chiang in u la lam pen. Mi khempeuh in it mama in angai mama u hi. Hallelujah. Amen. Ko ka polpi ten jong khangdong sunga ama pen, sum kempi hi in ka it mama u hi. Mo, ka it pipi a hung kipe ding hi. Tua ahi man in ama pen aval hi het kei a. Ko polpi a ding hita le, ko khangdong te a ding hita le, hung huh mama le, Pasian lama chitak mama, Pasian nasem khat le, Pasian a ding in akipe khe mama, tanu khat ahi hi chi in kong gen nom hi, Toupa in athak in athupha piak sang e tahen. Amen. Khai le tuna solo khat um a, Miss Nengboi, i vekpi in khut benna toh amuak hi ni mo. Vanchoi ngai um, na chunnu lai la kunin, chung Pathen in na hin ve in, na hin ching e. Tunin vang bou Tua hile tuna, kipa thilpeh tha chena letsong piakna hun hi dinga, letsong piakna pen, Polpi lam panin a nei masa ding, Polpi sung panin a WM teng nei masa dinga, tua kit chiangin a CA teng nei ding hi. Tua kit chiangin a CA te kit chiangin a, aban ban in a, ape nuam te mo, AI toh min ape nuam te, kipe thei hi china, Jesu min toh, kigen hi ni, tuna WM te, aban ban in pai un la, i vekpi in a khut benna toh, amuak hi ni. Biak Pasian in i thungetna te, nute thungetna te ahung dong in a, thupha ahung pia hi, tua hi man in hi bang in a nuam tak in a, boina tampi kom kal pan in a, dan siangthou toh mo kha thei ding in a thupha ahung pia Toupan minthanna tang ta hen. Nuten jong ka it mama u hi in a, tua chiang in a, adang khempeuh sang in a, la lam pen tuni in ka gen nop phadiak in a, nu le pa thumang mama ahi man in a, tua mama nakpi tak in a, nute khempeuh in lungdam pi ung chi etsakna in a, hi chi tak tak in le blanket khat toh mo a kha hi ung chi in a, mipi mai le Toupa mai a, la lam i thumanna hang in a, hi bang in a, poi thupi, haksatna kom kal pan a kibol thei a, nuten jong hi bang in a, dan siangthou toh, mo khakna kibol thei hi chi in a, lungdam man in a, hi teng palak hi ning, i biak Pasian in minthanna le pahtoina tang den ta hen la, i tanu la lam in, a jam jamna, a om omna a, a khe sik sikna a, thupha namkim toh Toupan, thupha hung piaksak ta hen, hung phongsak ta hen, a nusiat ding polpi jong, a manoh lam ten jong, thungetna hung phok un, nute jong, mai lam a hi bang in a, tate pahtoi sem sem jou ding, nute ka hina hung in a, hung phok un chi in a, a manoh lam te jong, Toupa min toh, thungetna hung phok un chi in a, hung chel pha pha hi ing, i genna khempeuh Toupa minthanna hi jo ta hen, lungdam. Ka kipah in Pathen loupina chang ta hen. Tuni hitabanga sopinu nu le pa anga Pathen lamve a keu nei ding. Achan ni nikho a, Zalen phai a asopi te ho in jong thilpeh tamtah tah len tah tah nei jou hih u jong leng. Ka kipana vetsahna in, na keu neina a, mi phung na channa a, Pathen malsomna na channa, cha le nao a Pathen in phattheina boh a, in chen lou chen, ijakai Pathen phattheibohna channa dingin, Zalen phai a, na sopite hon neocha henla thilpeh khat kipa vetsahna in kahin pe nom uve, hiche chu pi lam hai hung pe la chun phante. Kipa umin hitabanga boina le hahsatna tamtah um jongle tunia ka sopinu Lalam ngailutna jal a hung kon, tulai in phat le hun hahsa tan hijongle tunia, hitabanga phat pha, phat nom imu theina diuva, mipi tamtah hia, mi tamtah kikhom jou talouva, hitabanga phat pha eimusah u Pa Pathen thangvah in um tahen. Amen. Ka kipah in, naonu Lalam hi, asopi ho cheng cheng in jong, achunga ka kipah uvin. Keiho, chanu kiloikhom, hiche insung chanu kiloikhom ho se hin, hiti golvah loupi tah bol sopi aum ahile hitabang hin kilolna khat kanei uvin. Hiche chun naonu a dingin keihon jong ngailut vetsahna jal a thilpeh khat kanei nom u ahin. Tunin anite ho cheng cheng in, kahithei kham kham uvin. Hiche uipan ju pem mo, va pem mo ati. Hiche bel hi kahin pe diu hin tin, hitabanga nu le pa lungtoh a, u le naote ho, maipahna ding hin bol, sopinu Lalam jeh a kipana jal a, vetsahna jal a, nite ho cheng cheng in, hiche ngailut vetsahna jal a, hiche thilpeh hi kahin nei diu ahi, Lalam in kipah tah in hung san hen. Hitabanga, Pathen anga, mipi anga, kanin. Hitabanga golvah loupi nei thei jeh in, kakipah in, keima in thilpeh nei kachom, neocha kanei nom in, kei kanin sangpi la phan. Jakai, kaneo a pat, sungkai pat, tinlo a pat, jakai ama ni thao in chu le, ka thu ding mun tabang, ama tabang, ka nei kha in jong, ka nei kha ta in jong, ka thangvah in, tuni ken, chi thu neocha khat hi, neocha jong le, kipa tah a, i sanpeh a, Hahsa pumpum a hung tel sung kahi ken. Jan ha chun ka gel le hung le hung lou na ka hisah den lou mo ka sah le. I het ma bang ka ti na si het mo ti na boi hi le. Pathen in hitabang damna pha pha ipi na la diuvin, insunga la dam jong. Langkhat in kisel na le ama gel tabang suh diu jong le. Ahung chang ho jouse chunga aman, kipa tah a lunglhaina eineipi diuvin jong, ama chunga jong, ngaidam kahin thum nom in, alhunna te Pathen in phatthei boh a, ama jong phatthei boh a damna nei thei dingin. Thu tamtah, houlim tamtah kisem nom in, phat hi kino behseh, kalung kino behseh, sei ding jong kalung a mata. Kalung mo lon kin. Kipa umin, keiho hi anu nu lam ho kahiuvin. Anu nu lam ho jong adamlou toh, onglou toh kahiuvin, kahung soh hiuvin. Leiset chung boina tamtah um jongle, hitabanga chanun Lalamin Pathen ang le mipi anga kilhahna loupi tah anei thei jeh in Pathen kahin thangvah uvin ahi. Anute keihon jong kangailu uvin, kakhohsah uvin. Kangailut nau, kakhohsah nau vetsahna in, ipu ipa teuvin, lut pemo, va pemo atiu, thil khat chu, bel khat chu kahin choi uvin. Keiho anute, nu lam ho kakiloikhom nauva hi, hitabang golvah aum phat le, neocha hijongle, bel khat na, kithopi ding, ahilouleh, memorial bol ding ti hi keiho kiloina ahi jeh in chun kakiloina dungjuiyin, Lalamin hung kisan intin. Anute jousen Pathen min in phatthei kahin boh uve, keiho phat chuchan chutante. Tuna hi thupi pen a hi se tu. Cho insung hi. Neilam dinga hi, cho hi apute kahi. Pute la chu ama kapu, kapate ho la hi kapa Lungkhothang in atahpi nei. Abana keipa, abana kapa Doukho ahi. Achan thum la hi, kapa Doukho chate chu pasal ni ahi. Pasal ni ahin, pasal ni chu Lhatletpao ahin, Lhatjangthang ahin, numei hi, Otkhonem ahin, chule Otkholam ahin. Tinkho ahin, Otkhochin ahi, numei thum pasal ni ahi. Achila chu tuna hi, Tinkho chanu adang hi, chate ho jong hi, ajinei, aum lhel lhun nan tute ho jong hi, khatcha jong, Pathen, le mipi le nu le pate lunglhaina, jinei aumpoi. Tuna, tunu hi, ama hi, nu lunglhaina, pa lunglhaina, u le nao lunglhaina, jinei ahi jeh in, tuna keima adang hi kasei ding aumpon, ama hi, pute pate ho, ina sei ding ahi, pute, tute hi, That thei, boh thei. Ti hi ahi na. Hijeh chun tuni hi, kachanu, Khamdeiling hi, achena vangpha hen. Amen. Chanu chapa tamtah nei hen. Chule sum le pai in vangpha hen. Chanu chapa tamtah hing hen. Ti hi apu keiman tuna kasei nom chu, hichang chu phatthei kabohna chu hichang chu kasei nom ahi, mipi le Pathen anga kasei nom chu hichang chu ahi bou e. Kakipah e. Ka hiche bel hi, pute hiche banga cheng sese in, Thangsei ahin, Thanglam ahin, Lamminthang ahin, Thangkhomang ahin, hichang sese Lamkhomang ahin, achang ho sese hin, an choh uva tunu khana an pe uve. Tuna, u Lalam hon khat apia hi ni mo. Vekpina khut benna to, u Lalam. Sa le langa hung kalson, nu le pa te ho, pi le pu te ho nahiuvin. Goloi le pai te ho hin, khosung mite a kipan in, khosung veng sunga kipan in, nei hung lhahpi jal ding jong, avel in Pa Pathen in nabonchauvin Pathen in guh kit tahen. Tuni amasapen in, kipa thu kasei nom na, hitabang kanei thei hi, kanu le kapa te, ka u te ho, ei thukimpi lou hile, hitabang kanei thei lou ding hin. Hitabanga nu le pan changmu lha thei dinga jong eibolpi jal na, kanu le kapa ka u te ho chunga kakipah e, te kasei nom kit e, Pathen kathangvah e. Pathen in kei a dinga ahoipen le ipen igelpi nante ti jong kagingcha in. Chuti jongle kipa thu kasei nom. Tunia Pathen thu sei ding Sia David, aman jong eilhahpi jal in jong, ama chunga kakipah in. Tabang kiti eibolpi Sia Limbol chunga kipah in, kipatna taona eimanpi Pa Mung chunga kakipah in. La vahchoi lang satpi Ningboi chunga jong kakipah in. Thil la sangpi nom neo khat kanei in, amaho chomkhat khat bang. Masapen in Sia David in eilahpi in. Ningboi, nungah Ningboi. Kapute ho, Nangphalong a um kapute ho jouse, kipa thu kape nom in. Amasapen in kapu Blessed in, sanpi le phanpi. Na kape ding. Kanu te lah a, kanu Chichin ama anaonu na, ama jong kape nom, kanu Chichin. Kachan khompi Khonglong te ho na, ka houbung mite Khonglong te ho jong, amate a, i memory akichinna ding uvin, bel neo khat kape nom e, kai pai na pi le. Kasei nom tu chang tu chan, kasei khel. Ang nang le, nang ni ngaidam din na, kasei kham. Kasei nom tu chang tu. Oja ho le upa ho na. Tua polpi sunga itale, sak le kham a hung pai khempeuh i vekpi in a dingkhom in a, U Lalam a ding in a special taona khat mo, i vekpi in a thupha piakna neikhom ding hi hang. Siate upate vekpi in a mai hung pai un la, tua U Lalam a ding in a thupha piakna neikhom ding hi hang. Mipite jong dingkhom ni mo, mipite. Hallelujah. Tuni na tanu thupha peh sah. Ama boina te. Insung a kan sana thupha pa nama pa. O Pa, nangman in umpi jing. Nangman kibapti jing. Alunna in ka ama jal a ki. Chapa chani tam tam. Nangman a pe chate ho jong. O, mite pang bel thei, mite kingaina thei, mite do thei, sa le pu te, tahsa dammo um tah ding a le nangman. O, amai mala bi khen kha. O, kulpi nangma chanu jal a kona insung mite phatthei chang a, insung mite nopsah a, insung mite nanga kon lolhin nei theina dingin, na chanu na chate kilungto tah in Jesu min toh phatthei ka boh uvin ahi. Pakai hinsaona khensaona thupha hin pe tai. An nei pu toh lungkitoh tah Pakai Christa insung khat semdoh na chate nei theina dingin jong, na chate kilungto tah in Jesu min toh thupha ka pe e. Pakai nangman chanu chapa hin pe tan. Nangman na pe gou chate ho hi mite a dinga doh thei, pangbel thei, kingaina thei, aching athei, milen milal nangman hin sepdoh tan. Pakai ka kipah e. Tunin Pakai na chanu Kalnei a dinga na chanu a dinga na chate kilungto tah phatthei ka boh ka thum ka taonau. Nangman gimlam toh na san nei lolhin sana chu kipa thu lhun in. Umna lai, phalong kei jousen na kona le chonset thina kom la tal na le Jesu mina ka taona Pau Pathen. Amen. Toupa in a, apeh thupha teu, akipsah nget na dingin a thupha pehsah nget tahen. Amen. Ahile tu in a, polpi te hun apia hi ding hanga, lungdam kouna ei jong in a, jaksah nomna ei jong in a, polpi te hun apia hi ding in a, khutbetna toh i vetpi na asam hi mo. Hallelujah. Amen. I biak Toupa hoi ahi ban in a, tuni Palet Khosong te nu hong sunga Toupa gelna um ma bang in a, lam mo kham thei Toupa min thangvah ka chang tahen. Amen. Hahsatna tampi, boina, natna tampi um na ti in a, Toupan ahung gel tah in a, tunin u le nao, be le pum, pa le tui te toh mo poi, mo khangna nei thei manin, biak Toupan min thanna te chang tahen. Tampi takin ka lung adam hi. Ka lungdam nauva, Palet Khosem pen lungdam lou in a, Jephia Jephia lai takin bang chi diam chi. Ngenna tampi toh ma kitampi a. Toupan a Pathen dam takin a, tanu khat in hun phang piang man Toupa min thangvah hen. Lungdam pi. Atate khempeuh taovin jou in a, mo khang ding teng khang ken. Tunin apa dinmun ni chu dinmun a taovin che thei. Pathen damna piang man in a, Toupa min thangvah hen. Tua ban in a, Lalam jong, polpi sunga ka it mama, ka phatah mama, Pathen a it mama khat hi a, tampi tak ka lung u nom lou. Ei jong in a, mihing te man in a, ji nei lou phamo, mo khang lou phamo, ei man in a, ahung tung tai te. Tunin a, Lalam jong, it mama hang in a, polpi te lam pan in a, phalna lai khat. Ei Christian te ngaina in a, let tha ding ei man in a, phalna lai. Polpi lam pan a, gelna um a. Lalam jong, nakpi takin ka it mama uva, ka phatah khat, polpi a ding, a kong pai mama, khangnou khat ei man in a, it mama u, ei jong in a, မြန်မာနိုင်ငံ ဧဝံဂေလိ AG အသင်းတော်များ ဗေသနိ AG ဧဝံဂေလိအသင်းတော် တမူးမြို့နယ် မြို့မ 13 လမ်း ဖာလုံ စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီး ဖွဲ့စည်းပုံအမှတ် 1049 ရက်စွဲ 23 3 လ 2020 သန့်ရှင်းသော ထိမ်းမြားမင်္ဂလာဆောင်နိုင်ရန် ထောက်ခံခြင်း။ တမူးမြို့ မြို့မ 13 ရပ်ကွက် လမ်း ဖာလုံရှိ ဗေသနိ ဧဝံဂေလိအသင်းတော်၏ အသင်းသူဖြစ်သော တမူးမြို့ မြို့မ 13 ရပ်ကွက်တွင် နေထိုင်သူ ဦးလတ်ခစံနှင့် ဒေါ်တင်ခွန်နှင်းတို့၏ စတုတ္ထမြောက်သမီးဖြစ်သော မဖန်နေလမ်သည် ဤအသင်းတော်၏ ဥပုသ်စောင့်သည်ဌာနမှ ကြီးပြင်းလာပြီး အကျင့်စာရိတ္တ ကောင်းမွန်သူတစ်ဦးဖြစ်၍ အသင်းတော်၏ အားကိုးအားထားရသော လူငယ်တစ်ဦးဖြစ်ပါသည်။ Tumadi 2005ခုနှစ် ဧပြီလ 10 ရက်နေ့တွင် ကယ်တင်ရှင်နှင့်တရား ယုံကြည်လက်ခံရရှိပြီး 5 ရက် 3 လ 2008 ခုနှစ်တွင် တမူးအမှတ် 2 သာသနာနယ် ဥက္ကဋ္ဌ သိက္ခာတော် ရဆရာတော်ဖြစ်မှ ရင်းနှီးခြင်းမင်္ဂလာပေးခြင်းကို ခံယူခဲ့ပါသည်။ သို့ဖြစ်ပါ၍ အသင်းတော်ကော်မတီ ဆုံးဖြတ်ချက် 023 3 လ 2020 အရ သမ္မာကျမ်းစာနှင့်အညီ သန့်ရှင်းသောထိမ်းမြား မင်္ဂလာဆောင်ခြင်း ခံယူနိုင်ရန် ထိုက်တန်သောသူဖြစ်ကြောင်း အသင်းတော်မှ သဘောတူထောက်ခံပါသည်။ အမှုတော်မြတ် ၌ ဆရာထန်ဒက်ကျန် Youth Pastor ဗေသနိ AG အသင်းတော် နဖာလုံ တမူးမြို့၊ ဦးထန်ဒုက္ခမ် အတွင်းရေးမှူး ဗေသနိ AG အသင်းတော် နဖာလုံ တမူးမြို့၊ ဦးထန်ဆန်းမွန် ဥက္ကဋ္ဌ ဗေသနိ AG အသင်းတော် နဖာလုံ တမူးမြို့။ Kolpi upa pan a hi ladam hung piak sak le Toupa min phat sam jeng e. Marriage bol ding ati na chu kum tam thim hita chu. Tua, tunia lhung bep hi bou ve, hallelujah. Vei khat anu toh che in, ache phat in Malaysia alhung ta. Malaysia ipi kilo tam kiti che thei lou hung kit. Marriage bol ding tia. Ka ngaito to le. Pathen in ama ahoisah phat le marriage abol thei sai jeng. Pathen tua ka kipah e. Hallelujah. Amen. Kei bang Pathen bang advice bang kipe thei bang hile. As na chanu nu le pa jong ya pengtha ipi dinga phatah a phatah kei ta special ta marriage na bolsah lou ham ti question ka do nom bou ve. Ahi chu Pathen pa chu ama gelna asangin koima chan mihem apha poi. Amen. Pathen in ama hun phat in agelpi jeng, mounu hitale, moupa hitale, lunglei tah a. Marriage special time Pathen bolsah ahi tia, Pathen tunga thala a, Pathen toh kihou jeng ding Pathen, Pathen puipi tahen. Amen. Ka kipah e. Amen. Tuina thupi hon phat, insung belpa hi ding hi, i vekpi in a khutbetna toh ama hun apia hi ding mo. Tabang phat kijen mo lai ta, Pathen in phat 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 ngai pi ba. Sa le langa hung kalson, nu le pa te, pi le pu te, u le nao te, si le chung ba. Kipa thu kan kho masa na hi. Tunin, chanu naonu, golnu, han nei lam sana khang lha na. El ko, chungnung pen sana en ahi, neh suh kei ding, ka mei lua nung kei ding, tiang kan sei ne. Insung la kona, toh kha lou, bol kha lou, thil phatthei bohna jal a kichang hi. Sei lhing la long tampi min ten, bol lhing la long tampi min te, tiang. Masapen in ho, mipi jouse chunga ngaidam kan thum. Adeh in, Pu Chate lang ho, ka kipah e, jan kho a kei in amaho jong. Kimtah in. Ache ding sa chu, kholanga kisap phat in, me athah bol kit uvin, thu min deh uvin ada ha. Tuna hi jong chu, agimnau, acholnau jong, Pathen in aja jan Pathen in ta hen. Chukit le kan sei nom kit chun, houbung mite in jong tampi na thil keu na dei na hon lou jouse toh na, na thakang u toh na jong na mel uvin. Ei kithopina ho jong Pathen a boh ta na. Kipa min ahi e, ti in. Ani a khom che diuva avel a kan sei hi. Bepa ati, tapa Sukhomang chu lekha man ten. Tumuna hoi khat chang ma jong kamu tapon hijongle. Am chang sen hoi sela. Ei bol jiuvin. Pathen lhagao a khat nai ti chu. Mi jouse in alungthim sonpi gel uvin lang. Bible chun kamin jal a thingam pel ho chu kihin so ding tia. Tuna hung jouse na. Nalungthim le natahsa u phel ngam peh hung hiuvin, Pathen in jat jat in, damna phattheina boh hen lang, khansauna phattheina boh, pu le me te, pi te ho jouse nangho dingin, damna lou phatah, phatna lou phatah, khansauna lou phatah, phattheina boh, ka kipah e. Kipa um e, Toupa in athak in athupha peh sang jat tahen. Chule tuna khangnou te, la pol hi dinga, i vekpi in a khutbetna toh khangnou te amo hi ding o. Bang hong tung ta e, ya le ta mo na, bang bang ve ni. tong luat lou, sian to tong chiam sa. Sian bang gom sa te, malin gi bang khen kei he. Sina khen lou va, gua ma in khen kei he. Sian to tong chiam sa, ni gel hon lung tua, bu bang kingaina, bu bang kho den he. Sesun lei thei lou, sao mang nun nuam ding, sian sin thu tom a, chiang son khom he. Khan kum khua son in, lou bang kitul in, sian min to tong chiang, lung a ngil lou o. Sian mang gom sa te, gualin gi bang khen kei he. Sina khen lou va, gua ma in khen kei he. Sian to tong chiam sa, ni gel hon lung tua, bu bang kingaina, bu bang kho den he. Tuin a thupi, jeng in a hanthotna lam hi ding a, hanthotna piaksak ding ahi, Sia David. Le ajang ding khat siangthou i vekpin a khutbetna toh, sami ni. Amen. Kipa um kasa in, tuni nikho, Pa Letkhutsem le Nu Kimkhonnem, chanu Phalneilam, lhahna chungchang a hitabang a Pathen kammal a houlim thei ding le thape thei ding a hun hoi hun nom damna eipia i Pathen, amasatah in avel in Pathen kathangvah nahi. Amen. Tengle, anai a kon ahin, gamla a kon ahin, hung kalson a tahsan chate ho jouse, nahung kalson nau chunga kakipah e tin Pakai min in salam kahin pe e. Amen. Ahile, amasapen in Pathen kammal a lung asang uvin, Pathen koma taona khat mang masa ute. Ngailutna dimset a hing jing ka Pathen, nahoina loupi in Pakai. Vahchoi dinga lom, hou dinga lom tah ka Pathen. Nangma kavahchoi thei uva, nangma kahou thei nalai jeh in, kakipah in namin kathangvah e. Tunin nangma nathisan manlutah nalhatdoh nachanu Phalneilam, tuni chan geiya Pakai nangma hinkho damna thupha napeh a, tunin jong Pakai hitabanga dan thenga kichenna program te ho nei thei ding le, tuni nikhon jong Pakai namaiya hitabanga vang thumpina program te ho kanei nau chunga avelin kakipah in namin kathangvah e. Nangma naphatthei nabohsa nakammal ahina toh kilhonin, nachanu a ding ahin, ahung kalson tahsan chate a dinga, hiche nakammal banga kisarona kanei theina diu le, nalachapa mihem kahi, mihem kahina toh kilhon imacha chihna themna kanei poi. Hijeh chun Pakai nathugil nathutuh te ho hi nangma Lhagao Thenga kona kisimdoh thei ahi jeh in, nangma Lhagao Thenga kona panpina nachapa kangaichan ahi, nin mangcha in. Pakai phalang te jouse nakhut a lhan in, Pu Nazareth Jesu mina katao uva nang Pa Pathen. Amen. Hallelujah. Amen. Kipa um kasa in tunin masapen in, Pathen kammal kasimdoh nom chu ahile, Thulhun Lui langa, Genesis langa hi Pathen in aumpi le Pathen a kona lolhinna neite ho thusim jong kaseidoh nom in, tu Thulhun Thah sunga lungsetna khang sunga hinkho man ding dan te ho jong hi kaseidoh nom in, hijeh chun tuni ithulu hi ivet na ahile, Genesis bung 24 chang 60na sunga, kanaonu u mihem asang asang 10 hing nu pangin ti phattheibohna, phattheiboh uvin, ithumpi uvin, taona ineipi tauvin ahi. Hiche toh kilhon in tunia Pathen kammal a Anina kasimdoh nom chu ahile, Genesis bung 39 chang 2na sunga. ကမ္ဘာဦးကျမ်း ခန်းကြီး 39။ Pakai in Joseph chu aumpi jingin, hijeh chun ama jong mi lolhing tah ahung hi. Isim u Pathen kammal, ichan cheh a ding Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen. Ahile, Pathen in Joseph chu ipi dinga aumpi ham? Ipi bola Joseph chu hung lolhing ham? Ahile Pathen mihem asem a chu Joseph hi achom vilvel a hi asem, achom a asem ham? Ipi ti a hi Joseph chunga Pathen kikum a, iti a dan a Joseph chung hi Pathen in lolhin apeh ham ti akivetna hi ahile, Pathen in Joseph chu achom a asem ahi poi. Hallelujah. Nang le kei tobang beh ahi. Mihem ahin, agilkel thei, adamcha thei. Nang le kei tobang beh ahi. Ahin ipi bola Joseph chu Pathen aumpi a, ama lolhing ham ti akivetna hi ahile, Pathen in Joseph chunga aloupina aphong e. Hallelujah. Joseph alhunna gam, alhunna in a chun phattheina anu ajui jing. Hiche banga chu tunia ichanu ingaitah, nungah phalnei lam alhunna muna Pathen phattheina ajui a, Pathen aumpi a, Pathen a kon lolhinna aneina dinga chu tunia hilai muna hung kalson tahsan chate ho jouse ahin kou khom a, phatthei neiboh uvin. Hallelujah. Amen. Na phattheina kangaicha e. Kei numei lunglhom kahi. Iti in khel, insung khat chu kasem phat jou ding ham? Hijeh chun nangho panpina kangaicha e. Nangho phatthei neiboh uva, nangho phatthei neithumpi nate ho kakipoh a, inchen kasem ding ahi tia taona ahin ngaicha. Hallelujah. Hichea chu imai uva hung dilsuh a, iphatthei boh te ho. Hiche banga chu tunia chanu alhunna Amazon te in a, Pathen a kon lolhinna aneina ding nga chu taona, chanu lhana tia vang thumpina itiu chu hi athupi pen. Pathen ginna hinkho akisam e. Athumna kasei nom chu ipi ham tia ahile, Joseph chu alungthim poupin Pathen atahsan in, Pathen ginna hinkho anei in ahile, Pathen in Joseph chu alha tapoi. Hallelujah. Amen. Anungsun ngam tapoi. Achena chan akilhonpin ama aumpi jing tan e. Hallelujah. Amen. Pathen aumpi phat in ipi ti, Pathen eilanga pan le koima eidou thei ding. Hallelujah. Amen. Pathen alanga apan ta ahile, Joseph chu, Joachim u, ama mi lolhing tah ahung hitai. Hallelujah. Achena, anatohna mun muna chu lolhinna achang. Tile abana, ipi kasei nom ham tia ahile, insung chena, insunga jong avaihomtu, amopohtu ahi, ama hi na pansah hon akisam. Hallelujah. Amen. Chutile Christa Jesu toh amen tana hi aphat sea nakijop angai. Ijeh inem Jesu in asei chu la, kei louvin nangho ima nabol thei pouve. Ama apan lou ahile ima kibol thei lou ahi. Amavang Christa Jesu chu mun ahin peh a, Christa Jesu nanupa hon a, insung vaihom dinga ama mun nang peh hon, ama nahung kilamkaisah tah teng ahile, Jesun vai ahin hom tah teng ahile, insunga chu Jesu aumna muna chu ipi ti, damlou teng dam mai. Hallelujah. Lunggim lungdon teng lungmon achang mai. Athi jong thoudoh ahi. Hallelujah. Piattana ijakai jouse Jesun aphisim pi. Kana khoa moupui golvah na piattana um ta chu la. Boi ta chu lengpi tu bei ta. Ahin Jesun ijakai jouse kin ala. Hallelujah. Jesun tunia nanei Jesu nakipoh a, namajon pen a lut ding nahi ta jeh in. Hahsatna hijongle Pathen a thangvah in. Nom nikho jongle Pakai, hitobang nomna kanupa hon a, insung mite neipeh jeh in Pakai kakipah e tin Pathen koma kipa thu lou ding. Hallelujah. Hahsatna natoh tah teng jongle, boina natoh tah teng jongle, mite kom sangin Pathen koma sei masa. Hallelujah. Amen. Report bol masa. Chutile, Pathen in Joseph aumpi banga chu, Pathen in neiumpi intin, tuni a hung kalson tahsan chate jouse, phatthei kaboh kathum kataopi nate ho jouse, nikhat ni aga hung soh ding. Hallelujah. Hallelujah. Pathen kammal a kihoulimna khat chiah in Pathen in athu phatthei bohpi tauhen, kakipah e. I vekpi in a, hun tomna dingin a, i vekpi in a lungdam kou khom in, Toupa tunga thu ngen in a, lungdam kou khom in, i vekpi in a thu ngen in a, tuna U Lalam jong kikha ahi man in a, ama ding jong thu ngetsah in, thu ngetsah in a, ama ban ahi jong in a, inkuan a ding ahi jong in a, i vekpi in a thu ngen lungdam kou khom in, atopna a, Siapa in a, thu ngenna neisah ding hi, i vekpi in a thu ngen khom ni. Hallelujah, hallelujah. I Pau Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa kona mi una thupha le Lhagao Theng a kona umpina lhamonsana mapuina chu, tunia vangthumpina kinei chanu Phalneilam chung ahin, tunia hung kalson a tahsan chate khat cheh chunga tu le tonsot, tonsot a kumkhon ei umpi jing tauhen. Amen. Hallelujah. Vantung nungsang pen a um hung it ka Toupa le ka Pathian, Pau lungdam in na min siangthou te kong pahtoi masa u hi. Minthanna vang na khempeuh kong pe masa u hi. Hun le vai khempeuh a kipat in alaijang top dong nong goljoh pi man lungdam mama un lungdam thu ka gumpa Jesu min sung kong puak u hi. Nong piaksa ante Pa Pathian mehte jang ding kahi man un Toupa Pathian ajang na tanu na tapa te nuntakna sunga chidamna thupha kha thupha hung hisak in. Hung luan khen an bang ko sunga thupha hung piaksak in. Ane na tanu na tapa te a ding damna hatna nong piak ding lunggul in Jesu min suang sian suah in nong piaksa ante ka jang khom u va thum sa Pa Pathian. Amen. Na chunnu lai gil a konin, Chung Pathen in nahin vengin, nahin Na min pana, adol, adol a, taopi na ho jouse. Ka Pathen, nangman lolhinna eipeh uva. O, athum thil jong eingaidam uva, ka thilsa chang ka chang u am thil. Nangman asom ja, be ma, Pathen eiboh peh ding ka thil chu Pathen min kun vin na. Pu hi Pu ka Pakai hi. Jesu na min theng pana ka tao uva na ma ka Pathen. Amen. Chung Pathen vang peh din ka hin lhau ve. Vun choi ngai um, na keng nei na Hamjang phan lang. Christian insung semdoh ding ka hin lhau ve. Na sun na pa Pathen vang hung chang jing o. Vun choi ngai um. Tun na mong nu chang pi thei tau che, ko mong tam e.